Gentis, governu dja disidi na troka prizidenti konselhu adiministrativu di TACV. Ki meste troka é ka prizidenti adiministrativu di TACV. Ki meste troka é pa podu lixu na rua i pa Francisco toma primeiro ministro. É keli ki é live nes momento li. Governo di Cabo Verde dja tem 9 ano e 5 meses, quase 6 meses, ta troca di presidente administrativo di TACV. Keli ki é live muito importante ki sta li sim li. Governo di MPD El é kre poi povu na disgrasia, el é kre oia morti, avion ta kai. É kela ki guvernu kre. Guvernu ka kre ben di nos povu nau. Purki ki debi tradu é Ulisses Correia Silva. Olavo dja bandona es guvernu, ok? Gentis, nu konpartilha es live li o masimu pusivel. Nu konpartilha es live li o masimu pusivel. Porque é muito importante. Ki meste troka é Ulisses Correia Silva. É ka presidente di PAIS, di TSV kuzê ki ten di faze. Xadera ki nhos sta nel. Ulisses sa ta trosa ku povo di Cabo Verde. Agora troka presidente fika o mesma porcaria. Abo ta toma, bu ta tra, abo ki dia ki bu ta, abo ta ten un kar stragadu, bu ta fika ta muda di kondutor, kar sa beju sa stragadu, ago bu sa ta briga pamodi kondutor ki ka ta sirbi, ki ka ta sirbi é kar. Xuxadé. É governo ki é pa tra. Ulisses, é bo ki é pa sai, é ka presidente, alo nu ka, el di, TSV nem supol 1000 presidente di kes midjor du mundu ku bo ka ta ba pa frenti. Pamodi TSV ku bo foi un disgrasia. Bo ka sabe kela? É bo ki é pa sai, é ka kes algen ki sa ta troka no. Troka ou fika é o mesma porcaria. Troka ou lixo fika, troka ou lixo fika, troka ou lixo fika. Bo kel enxadera ku sa nelos. Abo problema é bo. Abo ti no é bo, abo bo ki problema, ou seja, obi troka. Bo ku ten un time Un timi ki ponta lansi ka bali, difeza ka bali, guarda-redes ka bali. É trenador ku ta troka ou é timi ke por ranja jugador pa juga? Bo sta na xuxadera propi. Ulisses sa ta trosa ku algen. E un koisa, N sa ta ben papia tanbe un pouku sobri kes kaza, kes kaza para todos ki dadu na São Vicente. Ok, gentis? N sa ben fala un pouku sobri el, purki Ulisses Correia Silva ki ten ki tradu. Ulisses, é bo ki ten ki sai. Só Ulisses sai, tudu problema ta resolve di TSV, di Cabo Verde, di, di tudu mundu. Só Ulisses sai, imigrante descansa. Eh, abo ka sabe o problema é bo, Ulisses. Abo Olavo, Olavo dja largou. Abo bu ka oia pamodi abo bu sa trosa ku mundu, bu sa troka, bu sa trosa ku Cabo Verdeano. Abo problema é bo. Abo problema. Ulisses kre poi problema na algen ki ka ten puder. Ulisses ta brinka, Ulisses ta trosa ku algen, gentis. Gentis, Ulisses go dja bira xuxadera propi. Ago Ulisses dja tra kulpa go pamodi é presidenti di Presidentis di ke sa ta poi di konselhu administrativu di TSV ke problema. Problema é bo, Ulisses. Abo ti no ke bo problema é bo? Ok, gente, você tem que começar live para todo mundo compartilha, para todo mundo chama ministro pamodi Ulisses na reta final. Ele é que ka entende pamodi ninguém. É Ulisses que tem que sair. É só Ulisses que tem que sair, gente. É só Ulisses que tem que sair. Nu ka meste sabe kuza txeu. Kuzê ki N kre fla nhos em primeiro de tudo, nu tene um primeiro ministro ki dja tem 9 anos e 5 mês sa ta ben ka resolve problema di TACV. Ele, em vez de resolve problema di TACV, ele kria más problema di TACV. Ulisses Correia Silva dja poi pasajeru ta briga na aeroporto. Ulisses, Ulisses ta poi algen mata kompanheru. É kel-la ki Ulisses sta nel. Nhos oia, kuzê ki sta kontise? Ulisses Correia Silva dja poi pilotu ta briga. Dja poi kumisáriu di bordu ta briga, dja poi pasajeru ta briga, dja poi bagajeru ta briga, dja poi ajentis check-in ta briga ku pasajeru. Ulisses Correia Silva dja poi pulísia ta briga ku algen na aeroportu. Ulisses Correia Silva dja dizuspera famílias di Kabu Verdi. Ulisses Correia Silva kuzê ki es ta spera más? Dja nhos responde-m kuzê ki Ulisses ta spera más? Ulisses, kuzê ki bu sta spera más? Bo kuzê ku sta spera más Ulisses Correia Silva? Djentis, u ki N kre fla nhos un koiza muitu inpurtanti, Ulisses ka sa ntende ke ka kanpanha ki prublema, Ulisses ka sa ntende ke ka Casa para Todos ki prublema, Ulisses ka sa ntende ke ka TACV ki prublema, prublema é bo Ulisses. Djentis, povu di Kabu Verdi, é ka Ulisses ki ta mostranu pamodi Kabu Verdi tene prublema, prublema di Kabu Verdi é propriamenti Ulisses. Agora nu ben kumesa fala. Duranti 9 anu y 5 mes kantu kantu presidenti di TACV foi mudadu? Nhos risponden. Djentis, nhos risponden. Duranti, nhos risponden djentis. Nhos risponden. Duranti, duranti 9 anu y 5 mes kantu Presidenti Administrativu di TACV ki foi trokadu? N kre pa nhos risponde-m. TS, Prublema di TACV ka troka pilotu, e ka troka i, i presidenti da, di, TS, di TACV, e ka troka, e ka kel-li ki é prublema di TACV. Si kel-li ki era prublema di TACV, TACV dja staba midjoradu a muitu tenpu. Prublema di TACV É problema di Cabo Verde, é Ulisses Correia Silva. É Ulisses Correia Silva ki é problema di Cabo Verde. É ka TACV ki é problema di Cabo Verde, é ka avion ki é problema di Cabo Verde. Nu tene un mau primeiro-ministro, un primeiro-ministro falhado, un primeiro-ministro azarado também, un primeiro-ministro seco, mau. Un primeiro ministro ki es dja Ulisses dizusperadu. Ala gosi li dja es ben fla ki es sa ta troka di konselhu administrativu. Abo problema é abo presidenti di konselhu administrativu ta faze algun trabadju sen Ulisses? Djentis, problema é ki Ulisses é un ditador. Ulisses é kel omi, txan pa nhos dze ki Ulisses sa ta faze. Ulisses sa ta manda na pilotu, Ulisses sa ta manda na dotor, Ulisses ta manda na professor, Ulisses ta manda na polícia, Ulisses ta manda na tropa, Ulisses manda na presidente da república, Ulisses ta manda na pescador, Ulisses ta manda na cirurgião, Ulisses ta manda na tudo que kel dentro de Cabo Verde, Ulisses ta manda nel. El que ta toma decisão kuzê que el kre. Ulisses ta mexe ti ku ti ku doente na hospital, el ta passa cima de lei di medisina ki é dotor ki ta kuida di duenti, é ka primeru ministru ki ta kuida di duenti. Kel é so na so na Kabu Verdi ki kel-li ta kontise. Un primeru ministru ki ta manda na duenti. El ki ta disidi si duenti ta ivakuadu o ka ta ivakuadu. Ulisses ki ta disidi tudu kuza. E panha un minina pelada. Advogada poi prime ministro di saúde. Minina ka ta ntende nen un injeson ka ta da. Pamodi Ulisses ta atxa ki ael é primeiro ministro el pode faze kel ki el é kre. Agora nen papia di TACV. Gentis, Ulisses ganha kampanha, ganha te i i i ileison ku TACV. Ulisses fla ki el ta poba 11 avion ta voa, Boeing ta voa na séu di Kabu Verdi. 11 Boeing ta voa na séu di Kabu Verdi. Djenti, N kre pergunta nhos un kuza li si nigo. Nhos odja 11 Boeing ta voa na séu di Kabu Verdi? Ulisses traze-nu, kuzê ki el traze-nu? El en vez di el poi avion na altura, el poi avion na txon. Ami N ka sabe kuzê ki kel ómi la tene na kabésa. Purki anos nu meste avion ta vua, nu ka meste avion na txon. Gentis, si é pa avion na txon, nu ka meste kunpra bilheti di pasajen. Agora, Ulisses Correia Silva é úniku primeiro-ministru na Kabu Verdi. Ki dja poi algen ta kunpra bilheti di avion ta ta voa na barku. Agora algen ta voa na barku? Xuxadera ki Ulis sta nel. Ulis sta ta brinka ku povu di Kabu Verdi. Abo ki dia ki bo algen, ki dia ku e barku ta voa? Abo bu ta kunpra un bilheti pasajen pamodi bu sta ta voa na avion? Agora bu ta voa na barku. Ami kel-li N ka sta ntende di ninhun manera. Kel-li ki é soluson di Ulisses Correia Silva? Kel-li kel é rouba bolsu di kabuverdianu. Ami N ta kunpra un bilheti di 20 kontu go pa N viaja go Praia Fogo na barku ki é 2 kontu, 3 kontu. 20 kontu ki N paga. Pamodi es ta rezolve soluson di pasajeru. Obi un koiza li, Guvernu di Ulisses Correia Silva e ben ta roba imigranti i povu di Kabu Verdi muitu tenpu. E uniku primeru ministru ki bendi avion di internasional di Merka pa Kabu Verdi i vou dumestiku sen avion. Sta un monti imigranti ki kunpra bilheti ki fika ka resebe se dinheru pa tras. Abo prublema é di administrador di TACV? Nhos responde li. Prublema é administrason di TACV? Abo kuzê ki presidenti administrativu di TACV ta faze? Es é un pó mandadu. E tinha un jornalista presidenti di TACV. Ago ki dia ki bu ta panha un jornalista bu ta pol Presidenti di un empresa di aviason. Ulisses Correia Silva ti na avion e kre manda. Abo, empre, abo empresa di aviason, un, un empresa ki ta kuida di voo, bu ta poi jornalista presidenti di ami kili, ami, uns kusa ku ka ta ntende na, bu, bu ta fika sem percebe. Abo ku tudu pilotu, ku tudu ekonomista, ku tudu algen ki ten na Kabu Verdi formadu na aria, ago ta poi un jornalista pa ser Presidenti di Konselhu Administrativu di TACV. A el go, el nunka e labanta vou, nunka e poi avion konbustível, nunka e ntende nada, Sara Pires ka ta ntendeba, Sara Pires nen pa sirvi na meza na avion e ka ta ntende. El presidenti di TACV. Agora nu odja li go. Ulisses Correia Silva kre rezolve prublema di vou na Bovista, na Sal, na São Vicente e na Praia ku Boeing. Ago nhos fla-m, Kabu Verdi é 4 ilha? Maio dja ta fika ta badu so di barku, Fogo so di barku, São Nicolau so di barku. Nha jenti, kel-li é pa da un karton brumedju gravi propi. Abo algen di Maio, di Fogo, Algen di Mai di Fogu di San Nicolau ka pode munta avion pamodi Ulisses ka kre pa povu di Mai munta avion. Nen su tene dinheru ta ba maru ka ta bai na avion pamodi Ulisses Correia Silva kre poi algen di Mai ta munta barku, e kre poi algen di Fogu ta munta barku, e kre poi algen di San Nicolau ta munta barku. Ago un kuza ki é inkrivel go, nen barku ka sta. Nhos odja kantu algen ki plania se féria di stranjeru, di Amérika, di Europa, ki pa ba Kabu Verdi na féria grandi, en plenu épuka alta, paulista faze un trabadju di kel-la? Abo bu ta, abo ó ku ta toma, ku ta faze kónpras di bilheti pasajen, Bu ta kunpra pamodi bu sabe ki vou Praia Fogo é 30 minutu, Maio Praia é 5 minutu, ke vou 6 minutu, 7 minutu. Abo bu tene bu, bu planu tudu programadu. São Vicente 30 minutu, 35 minutu ou 40 minutu. Dja bu sabe ku sa ta toma barku, bu sa toma avion. Sin ki bu txiga praia, bu sa ta toma avion pa São Nicolau. Ago mo ku ta São Nicolau? Responden o mo ku ta São Nicolau se bai di São Nicolau. Ulisses panha Cabo Verde e dividi Cabo Verde na mei, e ratxa Cabo Verde. Quer dizer, alguém di São Nicolau ka pode txiga São Nicolau. Pamodi? E ka tem avião di ba São Nicolau, e di barku go mo i ta bai go, si barku ka sta go. São loucura di si li. Abo bu poi Boeing pa karega gen di di São Vicente, di Bovista, di Sal, di Santiago. Abo bu skese go pamodi kes maioria di pasajeru é di Fogo. Ah? Algen di Fogo, ami N ka se ki kastigu ki Fogo ten. Gente, ami N ka se ki kastigu ki Fogo ten. Fogu é kel ilha ki emigrantis di Merka ta bai ta ba Kabu Verdi. Algen di Fogu é dodu na Fogu pa bai. Algen di Fogu pa bai ka ten kabesa krê. Ulisses Correia Silva ka kre pa nhos ba Kabu Verdi. Algen di mai nen ka ta papia del, pamodi algen di mai é boka kaladu. Agora nen papia, nen pensa un koza li. Nhos fla-m kantu prejuizu ki Ulisses Correia Silva dja da diáspora kabuverdiana? Nhos responde-m, djentis. Djentis, nhos responde-m kantu prejuizu ki Ulisses Correia Silva dja da imigrantis ki ba pasa féria na Kabu Verdi, ki bai ku un objetivu di torna regresa pa se trabadju, ki perde se trabadju. Nhos responde-m li kel-li modi ki ta fika. Ker dizer, kel-li ningen ka ta responsabilizadu. Ninhun imigranti ka ta responsabiliza governu di Ulisses Correia Silva. Xa-m oia kuzê ki es manda-m li propi. Ah! Não, para, kel-li é otu kuza. Ninhun, ninhun, nhos obi li, ninhun Emigranti ka ta responsabiliza governo di Cabo Verde. Ami N ta atxaba ki emigrantis deveria fazeba un manifestason, un abaixo assinado kontra es governo, pa dimiti es governo. Emigranti kuzê ki sa ta faze? Nhos responde-m kuzê ki emigranti sa ta faze. Txeu nhos responde-m kuzê ki imigranti sa ta faze. Imigranti ki sa ta perde bilheti, imigranti ki sa ta maltratadu, imigranti ki sa ta perde trabadju, imigranti ki sa kunpra 3, 4 bilheti, imigranti ki sa ta ku dívida na stranjeru, imigranti. Ker dizer, ami N ta atxa ki Ulisses sa ta faze tudu kel-li pamodi imigranti di Kabu Verdi é bosta di imigranti. Imigranti di Kabu Verdi é un imigranti pior mo ki nos analfabetu. Ami pur isu ki ka ta Kabu Verdi. Ami, kel situason di Kabu Verdi la, N ka ten gostu di bai. Pon, imigranti di Kabu Verdi é bosta di Kabu Verdi. Imigranti é kel ki más ta poi dinheru na Kabu Verdi, más di ki tudu rasa du mundu. Imigranti ki ta da trabadju na Kabu Verdi, pamodi konstruson. Imigranti ki ta leba família, kumida, dinheru, tudu koza, ropa, prezenti, bidon. I kontentor i un monti koza ki imigranti ta leba. Imigranti ki sa salva povu di São Vicente. Imigranti di Kabu Verdi é un imigranti, imigranti di Kabu Verdi é un vergonha di imigranti. É un imigranti ki ka ten vos. É un imigranti ki Ulisses ta kala imigranti boka. Modi ki imigranti ta paga 200 kontu inda ta kontinua ta kunpra mas bilheti? Imigranti fika kaladu. É bunitu, ka? Imigranti é só bazofaria. Nhos tudu ki ta sa ta manda boka, nhos é só bazofaria. Pamodi ki Ulisses leba ami tribunal? Pamodi se pon ten pezu. Nunhun di nhos nhos ka ten pezu, nhos ta fika só na leviandadi ku disparati. Ulisses Correia Silva é pa tra. Gentis, N ka kre nen ben koba, N ka kre nen ben irita, ma nhos ta tra algen di sériu. Pa bo ta paga 200 kontu pa pode munta barku? Gentis, nhos responde-m. Bu ta bai ku bu mudjer, ku bu fidju, ku bu família, ku bilheti tudu kunpradu di avion. Agora sta pô na barku pa bu pode ba, ba, ba bu ilha. I ora ku ba bu ilha go, bu ta txiga dia ku ka ta sai go. Bu ka ten komu, bu ka ta manifesta. Imigrantis di Kabu Verdi, ele kulpadu é nos, kulpadu é ka Ulisses. Ulisses ta atingi se objetivu. Ulisses ta atingi se objetivu purki dinheru dja el kume, dja el ganha. Abo TACV ta vive a kusta di imigranti, pamodi ninhun europeu ka sa voa na TACV. Abo kenha ki ta sustenta TACV? Ka imigranti? Si imigranti dexa di voa na TACV, TACV ta funsiona? Abo kel 737 ken ki ta munta-l? É, é koitadu, ka si, ah, é algen di kaza di bidon. Ka sin, é algen ki ta bende donete, é algen ki ta bende pastel, ah, é algen ki ta bende toresma ki ta munta avion, ka? É un koisa absurdu. Agora, u ki é inkrivel, nu tene avion ta voa tudu stragadu. Avion stragadu, nhos oi li, N faze video, N faze live, ta kistiona ki avion ta kai. Ulisses Correia Silva ba kore ku presidenti administrativu di TACV. Nhos sa ta oi puder di voz di povu? Agora, Ulisses. Abo presidenti di di presidenti administrativu di TACV é kel ki é kel ki kulpadu ki avion bedju sa ta voa nau. Kulpadu di avion bedju sa ta voa é bo, é ka el. Pamodi el é ka ta fai nun kontratu. Abo presidenti administrason ta faze algun kontratu di di avion? Presidenti administrativu ta kunpra algun avion? Aí el é pa administra enpresa. Si presidenti presidenti konselhu administrativu di TACV disidi ki avion ka ta voa, ki Ulisses fla avion ta voa, Ulisses ta kore kel, evidenti. Presidenti di konselhu administrativu di TACV el ten algu ki pol koredu kel. El é dodu, el é dodu ba fika presidenti di un enpresa ki ta voa ku avion, avion ta para mutor na altura. Aí el é dodu. Nhos risponden, ki presidenti, ki presidenti di un enpresa ki ta ba fika, abo ta fika, ami n ta podu presidenti di un enpresa ki mutor ta para na altura? Nhos risponden, ka sa ta papiadu verdadi. Presidenti ka pidi dimison, o pidi dimison, É pamodi presidenti ka kre pa kel avion voa. Kel avion di ATR, Ulisses Correia Silva kre pa kel avion voa. Agora, gosi li, kuze ki Ulisses sa ta faze? No, gosi nu ta poi so Boeing ki ta voa e voo doméstico. Abo ki dia ki na Cabo Verde ki é Boeing ki ta faze voo doméstico? Sena nu ka tene nen Boeing pa voa pa, pa, pa América. pa Paris, pa Amsterdã, pa Roterdã, pa Munique, pa Bergen, agora nu sta poi ta voa dentro di Cabo Verde. E dispôs tem um coisa, pa poi um Boeing voa dentro di Cabo Verde, e tem um custo elevado. Nhos sabe keli? Nhos sabe, dja nhos ka sabe keli? Abo pa poi um Boeing voa dentro di Cabo Verde, e tem ki tene avião ta sta cheio, e tem ki tene tudo kes passageiro ku kumisáriu di bordu. Ka asin, konbustível e ta gasta más konbustível. Ka asin? I puténsia di avion é diferenti. Pamodi? Abo avion Boeing pa faze pa faze voo Praia São Vicente é ka ta faze sentidu. Pur isu ki ATR é fetu pa kela. Pa pode minimiza kustu i torna enpreza rentável. Ago mo ki Boeing é rentável? Abo sa poi un pilotu di longu kursu pa voa kurtu kurtu i kursu. Abo kiria ku un algen ki ta kori 20 mil metru bu ta ben pol kori 10 metru. El propi ka ta bai. O kori 100 metru. Nhos responde-m, Ulisses Correia Silva é ka sa ta ntende ki kabuverdianu dja sta más sklaresidu. Kes nos ki ta faze live online, ki ta faze live na podcast, dja nu toma puder. Gentis, ami N ten má puder di ki Ulisses. Ulisses é pamodi é primeiro-ministru. Tra Ulisses di primeiro-ministru, bu pô mi ku Ulisses, bu ten. Ulisses ka ten puder. Ulisses, Ulisses dja kai. Povu dja odja kili pamodi Ulisses ka tene kondisons. Olavo Correia pa larga primeiro presidente e vice primeiro ministro pa ba trabalha num banco. E ta faze sentido. E es foi sa faze remodelason. El, governo ka sa faze num remodelason. É governo ki é kai. Abo si governo dja kai, mo ki ka ta remodela? Abo si casa sa ta romba, e ta fika com mesmo quarto? Nhos responden, kes casa ki txuba ben ki bidon ki txuba leba moku, e, e ka, e, e ka fika diferenti? É sin ki sa kontise. Agora nu en para li sin, go. Ulisses é tanto mau. Nhos obi. Ulisses é tanto mau. Kuzê ki Ulisses faze? Nhos vê kuzê ki Ulisses faze. Ulisses é tanto mau ki Ulisses ben da kaza kuandu algen dja móre. Nhos odja un sentidu. Ulisses ben da koitadu di São Vicente kaza dispôs di 9 anu kaza para todos fitxadu. Dispôs di ki povu dja perde se kaza, ki fidju dja móre, mãe dja móre, irmon dja móre, algen dja móre, algen sa ta, algen sta abandonadu na rua, Ulisses ka da-s kaza pa es mora, pa ka kontiseba kel dizastri li. I kel kaza para todos ki PRCV fazeba. Ki ka ki ka sa uzaba el gosi tudu sa ta dadu tudu algen. Abo ki dia ki un prugrama ta ben dadu dispos di dizastri? Si ka tinha dizastri kes algen ka ta mora na kaza para todos. Algen na MPD sa tudu dodu. Kaza para todos é ka fazedu pa ora ki ten temporal pa dadu algen. Kaza para todos é ta dadu algen ki ka tene kondisons di vive. É ka ora ki algen dja pirdi tudu kuza dentu se kaza ki dja dizuspera pamodi kel temporal ki izisti ki Son Visenti ka tene algen na kaza para todos. Tene kaza para todos ka tene kumida, ka tene kondisons di vive dentu kaza para todos. Pamodi kuzê? Pamodi tudu ses bens, tudu ses kuzas bai. Nhos odja mentalidadi. E da kaza para todos, dja bai monti mobília di Merka na barku pa ba mobília kaza di kaza para todos. Ulisses Correia Silva, Ulisses Correia Silva go é besta próprio. Ulisses Correia Silva dja fika el só. Abo, algen ki sa ta ben larga Ulisses di governo, pamodi dja sabe pamodi ki Ulisses Correia Silva sta para kadia. Gente, ami N fla nhos un kuza. Algen ta ba kadia. Ami N sa fla nhos pamodi N ten informason. Algen ta ba kadia. Nhos akredita kuzê ki N sa fla nhos? Algen ta ba kadia. Tanbê xa N fla nhos más un kuza. Algen ta para kaxon. Sta algen xintadu pa vinga kes, kes algen di guvernu la. Si algen xintadu pa spera pa ora ki kes algen la perde ki sta prizidenti di gabineti, ki sta diretor di trabadju, ki faze tudu kes porkaria, nhos bende txon, nhos bende kaza, nhos bende loja, nhos toma nugósiu, nhos toma tax di algen, nhos faze tudu, nhos para, nho, Oscar dadu tiru. Inda ben pamodi ka more. Pamodi kuzê? Pamodi tax. Nhos sabe ki Oscar dadu tiru pamodi tax? Eli N sa ta fla nhos un koza, sta txeu algen ki sta na lista di morti. É ka mi nau. Sta txeu algen na lista di morti di algen pamodi es guvernu li. Es governo li fazi mal é ka só a Cabo Verde, é fazi mal a coitado que poi na desuspero. E dja txiga fim. E justiça ka ta fazedu na Cabo Verde gosi, justiça tem fazedu ku próprio mão. Senhora Bom Vicente, nhu teni carga na purga ku X alguém. Nhu prepara. Pamodi nhu fazi txeu alguém perde negócio. Gente, ele coisa sta feio. Governo di Ulisses de desarma. O ki N kre fla imigranti e dja sta na hora gosi li go di di nu unifika pa nu da Ulisses na txon pa nu karega pa nu bota la ribera. Pamodi governo di MPD Nen koitadu ki é da kaza ka sa kridita na el, pamodi é da kaza dispôs di ki família dja móre, dispôs di ki algen dja dizuspera. Agó imajina gó, un guvérnu ta entra guvérnu na 2016, é atxa kaza para todos, tudu konpodu, tudu fetu só pa da algen. É ben da-l na 2025, dispôs di tenpistadi. Nhos para nhos pensa. Nhos faze 2016 nhos konta ti 2025 kanta anu ta da. Kaza fitxadu ta straga. Koitadu ta mora na bidon. Koitadu ta mora na baraka. Gentis, N kre fla nhos un koza mutu inpurtanti. Ulisses Correia Silva ka pode toma-nu más tormentu na nos vida más. Ka pode ser más. Ulisses ten ki tomadu midida kel. Ulisses ka pode fika nen komu diputadu na parlamentu propi. Pamodi el ta uza se imunidadi. Mas N ta kridita ki ta ben fazedu un penti finu ki dinheru ta podu pa tras. Ulis é milhons i más milhons i más milhons. Anos nu ka oia ospital, Ulis ka faze ospital, Ulis ka faze aeroportu, Ulis ka faze portu, Ulis ka faze nada ki ta gasta milhons. I e dadu tudu kel dinheru. Nu ka odja ninhun obra di Ulis ki ta paga kel tudu dinheru ki bai pa se mon. Pur isu ki N kre fla nhos tudu ki sta li, e pode troka di prizidenti di TACV. Prublema é ka prizidenti di TACV ki é prublema di Kabu Verdi. Prublema di Kabu Verdi, ningen ka konxe prizidenti di TACV. Prizidenti di TACV, ningen ka konxe-l, ningen ka konvivi ku el. Nos nu ka ten nada a ver ku el. Nton, pur isu ki N sa ta fla nhos, úniku manera di TACV rezolve se prubléma é kóre ku Ulisses. É úniku soluson ki ten. Francisco Carvalho surji na momentu sértu. Deus trazenu Francisco Carvalho pa ben rezolvenu kes prublémas ki Ulisses agrava. Pamodi Kabu Verdi nunka sta sen avion. Nunka panhadu pasajeru di, di avion pa podu na barku pa viaja. Pamodi gosi TACV ku Kabu Verdi Interilhas dja fazi un mo ki es ta fla parseria. Agora parseria go bo ta paga go bilheti di avion pa parseria, bo keli ki parseria. Imigrantis di Kabu Verdi keli é parseria? Parseria ku ta paga 200 kontu, 300 kontu, se nhos nhos bai 10 família, ku ta paga 10 vezes 20 é 200 kontu. Praia Fogo, se nhos bai 10 é 200 kontu. Agora ta munta barku. Nhos responde-m. Nhos responde-m, gente. Imigrante, anos é algen más penalizadu pa Ulisses Correia Silva. Pamodi, para alén di ka ta dexa-nu invisti na nos téra, agora a el pasa pa riba di investimentu, el pasa go na bu bilheti pasaji. Nhos sa ta obi? Abo ka ten, N ka dexa-u invisti na téra, ka ten prubléma. N ka ta mete nha dinheru. Agora, ba manda-m na nha bilheti ki N kunpra pa pô munta barku? Nhos sabe ki houve géra dentu di aeroportu, na check-in. Houve géra dentu di aeroportu, pasajeru ku distinu a Purtugal, na TACV. TAP algen ka ta briga, SATA algen ka ta briga. É TACV ki é di nos ki nu ta briga. Nhos ta atxa ki é kuretu? Agora imajina, bo ta viaja, bo ta briga na aeroportu. Kual é razon di bu briga na aeroportu? Aeroportu tudu algen ta sta kontenti ma bu sa ta viaja. Agora nas aeroportu bu ta bai go. É midjor bu fika na kaza bu sta diskansadu, ma bu ta txiga aeroportu bu ta kumesa ta doda, bu ta briga, é kapas ti di da tiru, é kapas ti di da pankada. Bu sa ta odja, bu ta poi funsionáriu di TSV, algen ku raiba funsionáriu, kel koitadu kel funsionáriu, el sta la ta djobe se pon di kada dia. Ulisses Correia Silva é di strutura família. Total e distrui menti di kabuverdianu. Nu ka pode dimiti kel-li más. Nu ka pode dexa kel-li más ta kontise. Modi ki abo bu ta bai ku bu dinheru abo ta briga na aeroportu? Abo ta paga pa bu briga? Gentis, nhos responde li. Nhos responde-m. Ago bu ta paga 200 kontu, 300 kontu pa abriga na aeroportu na Cabo Verde. Abora ku abriga. Imajina algen mete-u dedu na odju, fra-u odju. Algen pintxa-u bu da kabésa na pédra, na un fiu di un koiza, bu móre kel óra. Pa bu sai di Mérka, pa bu sai di Fransa, pa bu sai di Olanda, pa bu sai di Purtugal, pa bu sai di Spanha, pa bu sai di Itália, pa briga ku la na aeroportu Nelson Mandela, ô la na aeroportu Cesária Évora, ô la na aeroportu Aristides Pereira, ô la na aeroportu Amílcar Cabral, pa briga. Ninhun stranjeru ka ta briga na aeroportu. Anos nau, nos nu ten ki briga dentru di aeroportu. Ker dizer, nu ten ki paga dinheru pa na briga. Gentis, Nunka N odja un algen briga dentu di aeroportu na logo na aeroportu, tantu na Charles de Gaulle, pa briga na aeroportu, pamodi kada kanpani ta proteje se pasajeru, kada enpreza ta proteje se pasajeru. Abo ka ten ki briga ku ningen, purke kel enpreza ki bu kunpra bilheti na el, El ki é bu proteson. Nhos sa ta obi, gentis? Abo empresa ki bu kunpra bilheti na el, é el ki ta protejeu, é el ki ta garantiu viajen. I dispos go, dispos di gera go bu ta ba kadia. Abo en vez di bu toma avion go bu ta ba skuadra ku ajema na mon fuliadu dentu karu di pulisia. Kel é ki pontu ki nu txiga, mi nunka ki nin odja. Polísia ta prende pasajeru ki sa ta viaja pamodi sa géra dentu di aeroportu. Agora pamodi géra sa pamodi ka ten avion. Pamodi un pasajeru, ami N fla nhos un koza, ami si N kunpra bilheti, si N kunpra bilheti, algen, si N kunpra bilheti antis di bo, ki N sa konfirmadu na voo, bo ka ta bai, nton N ta fitxadu na kadia. Pô, nha dinheru nton ka ten valor? Ami si é pa N fika na aeroportu pa un avion ta bai ku algen ki bai nha tras pamodi ael ael é más spesial di ki mi, ka sin? Na kela ka pode ser. Ma tudu kel-li é pamodi kabuverdianu é kobardi. Si tudu kes pasajeru ki sta dentu di aeroportu la sai ku un makriason dentu di aeroportu, bu ta ka ta rezolve prubléma. Kebra ô faze algu sima na Fransa ta fazedu. Modi ki bo ta paga 200, 300, otu 400 ta bai ku família? Bu ta vive un, un infernu dentru di Cabo Verde. Agora nhos odja, nu tene avion ta straga na altura, nu tene avion ku sen travon, nu tene avion ku problemas na descolagem, na aterragem, Nu tene prubléma na vôu, prubléma na check-in, prubléma na manutenson, prubléma na, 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 na porta de embarque, prubléma di leba-u pa, pa hotel. di dau kumida i dispos go es go ki ta disidi go no nu sa pou na barku pa nu mandau bu ta ba pa kais bu nomi ka sta nen na barku bu ka ta bai mo mo eli kel é ka koisa ki ta trau di sériu imigranti é sin ki un imigranti ta tratadu É sin ki un imigranti ta tratadu. Abo bu ta trabadja anu interu na bu vida ku sufrimentu pa bu djunta bu dinheru pa pasa féria pa torna pa torna-u na un infernu. Pamodi abuzu di Ulisses Correia Silva. Nu ta kontuina ku keli mas. Txê, nton ko trabadja, ko a féria. Kapas tiri bu matadu. A gente, nhos responden. Kapas ti di bu matadu la na Kabu Verdi pamodi tormentu di kel Ulisses Correia Silva. Ulisses Correia Silva sta na se kaza ditadu, o na hotel, o ta viaja, ta kume du ben i du melhor, subsídiu pagu, vida boa, tudu pagu. Abo bu ta rinka bu dinheru ki bu ta. kansadu, bu ta plania bu viajen filis ku bu família pa Kabu Verdi. Sikrê nu ka tene avion di Mérka pa Kabu Verdi, ma óra ku ta bai, bu ta bai kontenti. Sô bu txiga déntu di Kabu Verdi, inférnu dja bu entra na el. É ka tilifóni, é ka email i nen bu ka sabe na undi ki bu ta bai. Bu ta fika prézu na un prizon, mas koitadu ki un koitadu di Kabu Verdi. Pamodi koitadu di Kabu Verdi ka tene dinheru, es el é kila ki é se mundu. Abo go ten responsabilidadi. Nhos responde-m. Abo, imajina, imajina, nhos imajina. Abo bu ten trabadju pa ben, bu ten fidju pa ben skola, bu ten renda pa bu paga, bu ten karu pa bu paga, bu ten suguru pa bu paga, bu ten tudu bu responsabilidadi pa bu faze na stranjeru. Agora bu ta txiga dentu di Kabu Verdi, tudu kel bu responsabilidadi ku ten na stranjeru ta bira tudu kabesa baxu. Pamodi kuzê? Pamodi Ulisses Correia Silva. Kaba ku é ka un imigranti, é tudu imigranti. Bu ten ki a kunpra otu bilheti na otu enpreza. Ten otu ta sai na boti. Nha jenti, kel-li ki é afronta. Agora gosi li es pô-u na barku. Abo se bo ten problema di munta barku, si bu ta vumita, bu ten problemas. Pô, bo ten ki ben stranjeru, bu ka nporta nen si bu a vumita ou a. Ker dizer, si bu bai ku bu mai, ku bu avó, ku bu jentis grandi, ku difisienti, mo ki nhos ta fika? Sabendu ki difisienti é special needs, pesoas ta prisiza di ajuda, modi ki el ta sai? Modi ki el ta viaja? Si el ta sufri di tenson, si el ten prublémas, ki prublémas di saúdi, el ta txiga na ospital, na, el ta txiga la na aeroportu, el ta odja se fidju na géra, el ta odja ses bilheti di pasajen ta perde. Ulisses Correia Silva sa faze un mal a saúdi di povu di Kabu Verdi, a imigranti, a família. Kel bu mai, mudjer grandi ta fika la xintadu, un algen na, un algen grandi, e ten, e ten difikuldadi na kuartu banhu pa el pupu, pa el xixi, pa el toma se midikamentu. Nhos sa ta odja un situason? Ha? Pa el anda, pa bu tra-l di kaza, pa bu leba-l ti txiga aeroportu, pa bu paga taksi, pa faze-l tudu kel kuza. Pórksa na kel el na aeroportu ku bilheti kunpradu, ku tudu kuza, kaba pa torna pô-l na táxi, pa traze-l kaza. Bu sa ta imajina modi ki kel mudjer ta fika? Ki trauma ki bu ta traze-l? El dja ka ta deta, el ka ta deta noti. Ulisses Correia Silva é un venenu ki povu di Kabu Verdi tene. Es sa ta afeta kriansa, es sa ta afeta mininus, es sa ta afeta mães, es sa afeta pais, es sa afeta avô, es sa ta afeta amigus, es sa afeta trabadjus, es sa afeta tudu i todos. Agora nu odja, nhos sabe ki nu tene 4 ATR. 2 ta voa, 2 paradu na txon. Ora ki kes 2 ta voa, si ten prublema ta tradu pesa di kel kel ki sta na txon pa poi na kel ki sta ta voa. Si sa meste un parafuzu, bu ta tra di kel ki sta stragadu pa poi. Bu ta viaja nun avion sen ar kondisionadu. Abo ta fika ku Mo ke banduleti ta dentru di avion, abo ku banduleti dentru di avion ta voa, mutor di avion, bu ta bu ta monta un avion, bu ta txiga surdu. Kel kel é kondisons. Avion atera ku un mutor. Ten kabuverdianu é ton ignoranti. Kes kabuverdianu ki sta na Kabu Verdi, es ki oi é morti. El fla si, Não, nhos ka sabe ki avion. N odja un gaju, un, un gaju trabalha, ta, ta trabalha na TSV, só ki mi ta na centro de controle de voo, el ta na, el, el ta na check-in, mas às vezes el ta staba na alfândega ou naquele parte de Lost and Found. Ki nen e ka ta toma formason na ária di avion propi, ki nos nu ta dadu, ka sin? E fla ki si djentis ka sabe ma avion pode vua ku un mutor. Si avion pode vua ku un mutor, nton e ka, e ka meste ten dos mutor. Bu sa ta oi, bu sa ta oi un situason? Txê, nhu sa ta, nhu sa ta odja un situason. Ago, algen ta fla-u ki nau, avion pode vua ku un mutor. Abo, karu pode anda ku un roda tanbe. Karu pode anda ku dos roda. Si ke rasta-l di li ti txiga. Ker dizer, bisikleta bu pode anda ku un roda. Bu labanta roda, ma bo si bu ka sabe labanta roda, Bisikleta ta bai. Ker dizer, anos inda nu ta paga nos dinheru, algen inda ta ben da-u aula ki avion ta vua ku un ku un ku un ventuinha. Nton pa ke ten dos ventuinha? Bu bai di barku abo? Paulo Rodrigues, N ka sa koba-u pamodi N ta rispeta nha audiensia. N ta kre pa éra bu fidju, ô bu mai, ô bu mudjer ki paga 200, 300 kontu pa nhos bai en família, pa óra ku txiga dentu di fogu, pa u ka ten komu sai ô na mai ô na undi ki bu bai, pa es fla si, No, é na barku ku ta bai, pa óra ku txiga la na kais, pa es fla, Bu nómi ka sta na kuza, pamodi é mo ku ta faze. Abo algen, abo bu ka tene kabésa pa bu pensa? Abo pensa bu sa ta entra live li pa N faze leviandadi? Abo li sa ta papiadu di di direitus di konsumidor. Imajina bu kunpra un tilivizon, bu txiga na kaza go, bu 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 arma tudu, bu xinta na kadera, bu kalka na telekumandu pa a tilivizon, tilivizon ka da, mo ku ta fika? Txê, nhos responde-m. Ainda tilivizon é 40, 50 kontu, 20 kontu. Kel bilheti go é di 200 kontu. É di, é sai di Europa pa Cabo Verde, di Merka pa Cabo Verde. Abo tilivizon ka funciona, bu ta leba loja. Tilivizon ka da. Agora, abo go na Cabo Verde go, bu ta txoma TSV, ka ten. Bu ta manda email, ka ten. Abo bu ka sa ta oia na tilivizon pamodi algen sa ta viaja na barku. Abo koia pamodi TSV faze un parseria ku CV, ku Cabo Verde Interilhas pa pasajeru di avion vu, bai na barku, ba vua na barku. Abo ka sabe pamodi Cabo Verde Interilhas sa ta vua tanbe? Kel Kriola, Liberdade, kes barku ki el ten. Ah? Sa tudu ta vua. Do, e Tututa, dona Tututa ta vua. Bu ka ta dona Tututa ta vua. Bu ta kumpra bilheti pasajen ou ta munta avion. Abo na bilheti pasajen ta sta tudu kes kondisons ku ten. Refeição, tudu coisa ki bu ten, ka sin? Agora, também bu ten la seguro de vida, bu ten tudu. Agora ta munta barco. Ku bilheti de avion. Gente, gente, chama aí pamodi. Chama aí pamodi, que é a maior loucura do mundo. Só com o Ulisses Correia Silva. Bu ta kumpra bilheti de avion? Quer dizer, barco que é avião. Tem coisas que te acontece só num povo ignorante. Povo de Cabo Verde é ignorante. Agora, se não quer resolver esse problema, é corre com Ulisses. Francisco Carvalho está disponível para direcionar no nosso país. Francisco Carvalho está disponível para transformar no nosso sonho. Francisco Carvalho está disponível para garantindo nos investimento na Cabo Verde, nos férias. Francisco Carvalho está disponível para a hora que viaja que tem que pagar 2.500 no hospital, na, na, na hospital mesmo, na fronteira. Francisco Carvalho está disponível para nós. É só com Francisco Carvalho. Caminho se briga com o Ulisses. É só nunca vota nele, no corre com o Ulisses. Solução está na nossa mão. A Ulisses vem da casa, depois de chuva, que tem um monte de morte. 14 mortos que põe o Ulisses da casa. Quer dizer, se que tinha chuva, que essa casa que tá dar a ninguém. Agora é ka avion, é ka, é ka avion, é ka kaza, é ka barku, é ka moto, é ka karu, é ka bisikleta, é ka nada nha gente. É ka, é, é ka injeson, é ka paracetamol, é ka aspirina, é ka kama pa bu deta pa, pa interna, é ka nada, é ka maka, é ka ambulânsia, é ka bomberu, é ka nada. Ulis é ka nada mesmo. Ulisses Correia poi Cabo Verde na vergonha internacional. Nhos é kel terminal di, di terminal di, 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 di turismo que es faze, terminal di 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 mo que se fala mesmo? Di cruzeiro. Nunca barco te ba terra, barco ba terra na aeroporto. Na aeroporto não, na terminal cruzeiro. Nhos é algum barco ba terra lá? Nhos vê algun barku di turista ba tera la ô ba ba traka la? Xuxadera. Pamodi na Kabu Verdi nu sta tudu baradjadu, nu ka ta sabe si barku ki sta vua ô avion ki sta ta vua. Gentis, nu ka pode kontinua asin. Nu ka pode fika na es indisizon. Nu tene soluson, Francisco Carvalho. Agora bu ta gasta, e gasta quase 40 milhões de dólar na terminal de cruzeiro, nem um barco que atraca. Quer dizer, que é um cemitério que sei lá. Eu sabe quanto vida de São Vicente que podia estar na casa morado Kel terminal la ka ta sirvi pa nada. Ker dizer, Ulis li, Ulis trazenu uns tormentu, uns kuzas ki bu ka ta sabe nen mo ku ta splika. É ka merkadu koku? Gentis, Ulis trazenu so dizusperu. I na nhos kre odja morti? N ta torna ripiti nhos mas un kuza. Ta voadu na kel ATR, avion, a kel ATR sa ben kai. Kes dos avion bedju ki sa ta voa na Kabu Verdi ta kai. Dja N fla nhos el, nhos ka sa ta obi. Dja N fla nhos el, nhos ka sa ta obi. Agora, ami N ka ta munta-l. Agora, bo ki ta munta-l, bo ki sabe bu prubléma. Kes dos ATR, kel-la é kel-la ki poi Ulisses kóre ku kel prizidenti di TACV. Pamodi N faze live ta fla ki kel avion sa ben kai. Kel avion sa ben kai. Kel avion so voa kai. Ma li kabuverdianu ka ten koraji, ha? Agora bu ten ki ba odja si avion ten ki kai pa bu munta pa bu bai. Bo imajina go kel avion kaiba go nha jenti. Agora é otu problema, dja é ka São Vicente, dja é otu problema. Si nen na Porto Grande es ka konsigi panha korpu. Gentis, N kre fla nhos un kuza li. Gentis, N kre fla nhos un kuza li. Na São Vicente, es ba tenta panha korpu na mar ki parse na fundu di agua na Baía di Porto Grande. Es ka konsigi panha-l pamó lodu. Agó nhos imajina si avion go kai la meiu mar go, modi go ki ta panhadu algen? Si anos nen na Baía nu ka ta konsigi panha un korpu ki sta na fundu di mar, ki varigó la meiu mar. Algen di Kabu Verdi, nhos sa ta poi nhos vida na, na prublema. Pur kauza monta un avion ki ta para mutor na altura é responsabilidadi grandi. Si bu ka tene responsabilidadi ku bu vida, mi N ka ten nada fla-u. Pamodi Ulisses, algu sa ben kontise. Guvernu sa ta ben, txeu algen sa ben abandona Ulisses. Olavo dja larga Ulisses. Anho nhos ta kontinua ku Ulisses ta voa? Kel é pergunta ki N sa faze nhos. Kel é pergunta ki N sa faze nhos, gente. Ulisses é pa nu kóre kel, é só kel-la. Ka ten otu. Francisco, primeiro-ministro de Cabo Verde. Só Francisco toma primeiro-ministro de Cabo Verde, soluson di problema di Cabo Verde ser resolvido. Nu ka meste pa kóre ku prizidenti di TSV nau. É kóre ku Ulisses. Anu nu ka meste sabe di prizidenti. Prizidenti ka ta faze nada pa, ka ten nada faze ku nos. Kuzê ki prizidenti ten a ver ku nos? Nos prubléma é governu bandidu koruptu ki nu ten, ki dja es kumesa ta kóre. Ulisses ta ben fika el sô. Si ka kudadu el ta kadia el sô. Si Ulisses ka kuidadu, si Ulisses ka kuidadu, el ta kadia el sô. Pamodi tudu minista ta ben larga-l. Nhos para di li ti fin, nhos ta ben odja na undi ki Ulisses ta ba kanpa. Kel fin di mandatu di nhos ta odja pamodi tudu kes algen ki ta sta ku Ulisses ta larga Ulisses na mon. Pamodi mesmu mpd, kes dirijentis di mpd ka sa kridita na Ulisses Correia Silva mas. Ulisses Correia Silva ka ten nada di da pa mpd ki fari go pa Kabu Verdi. Ulisses Correia Silva ka ten nada di da gente. Ulisses Correia Silva é pa bota na na mar. MPD di Ulisses Correia Silva é pa ba romba. Agora, agora, agora ki dia ki um governo ta corre tras di lixo di praia? Abo na governo ku sa kore tras di lixo, en vez di ta preokupa ku otu kuza, bu sa kore tras di lixo di praia. Ta filma na undi ki sta kontentor xeiu di lixo. Keli ki é governo. Dja-m un vergonha, ami di keli nunka N odja. Nunka N odja nun governo na mundu ta ba kore tras di lixo. Pamodi Francisco é ka koruptu, Francisco é ka ladron. Francisco é ka taradu kumedor di minininhas. Francisco é ka gateru. Es ka ten komu pega Francisco na nada. Es ba djobe Francisco pamodi pulísia di asidenti di karu. Djentis, kel-li goi xuxadera propi. Djentis, nhos obi li go. Irmon di Francisco tevi asidenti na karu. Francisco papia pa algen kabesa na jelu, nu ka meste fadiga, kabesa na jelu. Diputadu ba vizita pulísia, bom, el liga, guvernu di MPD gosta un palhaçada, pá. Es a vizita pulísia pa es ba fla kuzê ki Francisco fla. Abo, e pa kili ki guvernu izisti? Diputadus di MPD, mo nhos é koka di diputadu propi. Nhos diskulpa-m spreson ki N sa ta fla nhos, ma N ten ki fla-s klaru. Alcides, anhos é koka, anhos é diputadu ma di forsa. Anhos é ka diputadu nen ka di un koka nau, di forsa. Pa nhos diputadu, pa nhos ta ba, pamodi Francisco sta na ka, ami N ka se, ami N ka se, ami N ka sabe, Elia. Rapaz tene problema mental, rapaz ka sta bon di kabesa nau. Gentis, é ka normal pamodi Francisco, irmon di Francisco tive asidenti. Francisco sta na kar djuntu ku el. Francisco papia ku pulísia pa es pa es disloka un kumitiva di MPD pa ba papia ku pulísia pa es ba pidi imajen. Ma kel-li é kuzê? Ago nhos oi kuza más gravi go. Dja nhos oi pamodi Ulisses go dja kai. Nhos oi pamodi Ulisses dja kai. Nhos oi pamodi Ulisses dja kai. Ami na Merka. Ami na Merka, na Estados Unidos da Merka, baxu di Trump, N faze vídeo ta fla ki Ulisses é sósiu maioritáriu di Cabo Verde Interilhas. Ulisses leba-m tribunal, dadu na tilivizon. Alexandre Évora pui Ulisses Correia Silva, Ulisses, Ulisses. Ou bu sta moku ou bu sta drogadu. Pamodi kel-li kel-li ka ta faze sense. I i u ki é inkrivel, txeu algen di inpidi fla, agora Alex, ago dja bu fronta, ago dja bu fronta, ago ta ago ta dexa di manda boka. Abo Ulis da-m más power ainda. Abo Ulis da-m má power di N txoma-l di un governanti falhadu. Ulis é un ómen sen kabésa. A Ulis, abo ka ta da-u vergónha. Abo primeiro-ministro, ami un imigranti ki ta korta sabola, korta senora, ku un tilifoni ta faze live. Eli, gente, é governo igual. E, se nu analisa as coisas e profundo de governo, então você vai, aquele que, aquele de que mundo que nos tem, gente. Gente, Nu ta faze pergunta na ki mundu ki nu sta. Pamodi nhos odja un kuza, ami ku un tilifoni, un iPhone, ka? Na Merka, nha jenti, ami un imigranti. Sima kel omi fla, i, i, mo ki fla mi violentu pa. Kel gajo mo ki fla, jovens Ulisses violentu pa. E políticos violentos pá. E, e não sei porquê. Ulisses, abo é palhaço. Ulisses Correia Silva. Abo é um palhaço completo. Pamodi bu da-m más forsa pa N oia bu inkonpetensia. Nunka N odja na mundu un prizidenti ô un primeru-ministru. Dona Elija tanbe lebaba mi, primeira dama lebaba mi, Dona Elija. El igual. É por isso, nu tene palhaços frente di país. Nha gente, ami n ka ninguém. Ka ta ten dja até Casimiro. Casimiro foi, eu sou imigrante, viajo, tô lá, tô cá. Eu tô lá, eu tô aqui, eu não tô lá. Pa nhos leba-m tribunal. Quer dizer, tribunal di Cabo Verde é, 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 é ki tribunal? Ami, keli, ami, ami N ka sa ntende políticos di Cabo Verde. Nhos ka ten power, man. Nhos ka ten conhecimento. Nhos ka ten sabedoria. Nhos ka ten. Mo, mo li. Mo, mo keli é grave. Keli é um senhor político ki txoma-m. El fla-m, Alex, amigo keli ku nunka N oiá na nha vida. Keli pulítiku ki txoma-m, ah, pulítiku di Kabu Verdi ki txoma-m. El fla-m, Alex, ami keli nunka N oiá na vida. Pa un prizidenti, pa un primeru-ministru leba-u tribunal pamodi bu fla keli ten keli é kuzê? Gente, ami, ami da grasa propi. Eli, nhos vê kuzê ki kontise li. Ulisses é tão doido ki nha, nha, nha ex-mudjer es txoma-l di Portugal pamodi es sta ku medu pamodi N sai na RTP. Nhos odja un situason, nhos é loucura. Mudjer odja-m na RTP África e ta, na notícia, mi na tilivizon ta papia ki Ulisses Correia txiba, sima, sima N ta papia ka? Pamodi Cabo Verde ten tratu ku extradison di Merka. Kel é mudjer ki sa ta konta nha ex-mudjer. Pamodi Alex sa ta ben mandadu di Merka pa Cabo Verde. Nha ex-mudjer txoma-m kurason na mon. N fla si mo kabuverdianu go, kabuverdianu é pa ba studadu. Pa ndadu na tilivizon di Mer, di Purtugal, pamodi Kabu Verdi ten konek, ten ligason o kuza di negosiason ki di. Jenti, nhos obi li, nhos obi. Ku tudu trafikanti di droga ki sta dentu Kabu Verdi, ka sta ba kadia, ku tudu violador di kriansa ka sta kadia, ku tudu pulítiku bandidu, kuruptu, ladron ka sta kadia, ku tudu asasinu, algen ki mata algen dentru di Kabu Verdi ka ba kadia. Agora Alex na Merka, dibaxu di Trump. Trump sima ka gosta di Ulisses. Ora ki Trump fazi pergunta, Ulisses ta ba Trump el ta fazi Trump es pergunta li. Qual é motivo ki nu ten di nu manda Alex pa ba responde tribunal la na Cabo Verde? E es ta fla Trump si, e pamodi? El fla pamodi Ulisses Correia Silva ten ason maioritáriu, asionista maioritáriu di Cabo Verde inteiru. Trump ta fla modi? Trump, juiz di Merka ta fla modi? E ka mata. Nau, el e ka mata ningen. E, e, e ta bende droga? Nau, el e ka ta bende droga, el se vida muda. E viola mininu? Nau, el nunka e viola mininu, ma el e gosta di mininu, el, ta, el é professor di mininu. E, xa un dizer ki pa faze mas. E, e, e ka terrorista? Não, mo, ele ta luta kontra terrorista. Trump ta faze. Trump ta faze. Nhos ka ten nada, nhos, nhos pensa ka ten nada faze. Agora, pa mi mexe ku mos na Merka ki sa ta da nha dinheru, ki sa ta paga tudu se kuza, mos ta djobe tudu dinheru rekord. Nunka e ba kadia, nunka e dadji na mudjer, nunka e debe tax, nunka e debe nada. No, el é un artezon. Dja trabadja ku prugrama di igreja, dja trabadja ku skola, el ta trabadja na universidadi, ka na kel universidadi numeru 1 na Merka. El é xefi di ária di salada. Ora ki es faze tudu kel es faze. Ó Ulisses, pur isu ki N ka sa resebe-u, pur isu ki Trump ka resebe Ulisses. Trump ka meste Ulisses, nau. Ulisses Correia Silva é sô na Cabo Verde ki kel ómi la tanbê sta na fin. É pur isu ki nu sta li, djantis. Nu ten un soluson, é pa nos tudu djunta pa nu kóre ku Ulisses. Djantis, N sa ta ben txiga nha kaza, N sa ta ben bai, pa N tene txeu trabadju pa N ba faze, N tene txeu xou pa N bai. N kre fla nhos tudu un koza di mi, puder sta na bu mon. N sa ta, N sa ta ben traze un palavra di nkorajamentu muitu inpurtanti. Puder sta na bu mon. Ulisses sta na puder pamodi puder staba na bu mon, bu pô-l na puder. Gosi li tanbê bu puder sta na bu mon di bu tra-l di puder. Pur isu ki N sta fla nhos un kuza mutu asériu, ten soluson si. Úniku soluson ki Kabu Verdi ten é poi Francisco Carvalho primeiro ministru di Kabu Verdi. Ka ten otu soluson. Nu ta poi Francisco primeiro ministru di Kabu Verdi, Trump ta djobe Francisco na undi ki sta ta ben da-l ajuda. Ibrahim Traoré ta djobe Francisco na undi ki sta ta da-l ajuda. Tudu país na mundu ta djobe djuda Kabu Verdi pamodi ora ki es ba odja ken é Francisco es ta fla si sinhor li merese konfiansa purki kes bandidus ki staba frenti di país distrui país interu. Nton kuzê ki nu ta faze? Nu da-l tudu apoiu ki ten. N ta garanti nhos un kuza, gentis. N ta garanti nhos un kuza li. N ta garanti nhos serteza absoluta. So Francisco ganha primeiro ministro, tudo kes dívidas di Cabo Verde ta ser perdoado. So Francisco ganha primeiro ministro, propriamente empresas di aviason na stranjeru ta briga pa ba voa pa Cabo Verde. Pamodi es ta odja un ómi sinplis, un ómi kaputeru, es ta odja un ómi pamodi propriamenti na konportamentu di Francisco. Gentis, Kabu Verdi ta konxedu na mundu interu pamodi Francisco ten un kuza ki el ki ninhun pulítiku ka ten, Francisco é umanista. Francisco é povo di Cabo Verde. Francisco, propriamente Francisco ka sa ta ba, Francisco como primeiro ministro é ka sa bisti bonito, basofo, roupa di ka sei kantu kontu ki di kela nau. Nhos atxa ma Francisco ta bisti roupa di 800 kontu? Se bende carro V8 pa el pode kunpra ekipamentus ki fari ago ropa. Pur isu ki N ta fla nhos, Francisco ta kaba ku analfabetismu na Kabu Verdi, taxa ta fika zeru, tudu kriansa Tudu koitadu ten direitu a ten un buraku pa el mora. Francisco ta kaba ku baraka dentu di Kabu Verdi. I Francisco ka ta faze un kuza, fábrika dentu di Kabu Verdi. Francisco flaba un koza li na Mérka ki N atxa super interesanti. El fla, Grandi manera di bu iradia dizenpregu é fábrika ku ta nprega 300, 400 algen. Pur kauza un ristoranti é 10, 8 algen. Ma fábrika Bu ta nprega 200, 300 algen i kaba di kel produson di 200, 300 algen e ta abastese várius pekenas enpreza para alen di transporti, para alen di loja, para alen di konsumu, para alen di ta kria otus enpreza paralelu a kel fábrika. É kel-li ki ta transforma Kabu Verdi. É ka Ulisses Correia Silva. Na 9 anu nu ka odja un fábrika na Kabu Verdi. 9 anu e tal ka ten Cabo Verde ten un fábrica não é agora fábrica de não pode ter fábrica de já me mostrei só fábrica que não pode ter tudo ilha deve ter fábrica de conserva de peixe pamodi nós é dentro do mar tudo ilha pode ter fábrica de produção de sal Nhos ba ta odja e ten ilha ku ta faze produção de carvão caso de maio ki bu ta faze-l go industrializason más profundu. Tudu ilha debe ten turismu sima na Sal di Bovista, ki dinheru ta entra. Tudu ilha debe ten barku di un ilha pa kel otu ilha. Bu ka ten ki ben Santiagu pa Fogu, Maiu, Fogu diretu. Ten kel barku ta faze Maiu, Santiagu, Fogu, Brava, diretu. É ka pa toma buleia nau. Bu kre sai di Bovista pa Maio, bu ten barku Bovista Maio, Bovista Maio Praia. Barku turista, Sal Bovista Maio, Maio Bovista Sal. Bu ten es kondisons li. Mai, xa-m fla nhos un koza li, Mai é di kes ilha más putensial di turismu di praia, du mar. Nhos sabe pamodi? El é pertu di kapital. Un óra 45 minutu, 30 minutu di barku rápidu, Praia Maio. N ka sta fala nen di Santa Cruz ki dja ta fika 30, 20 minutu. Rápidu. São Francisco, rápidu. Turismu ta dizenvolve ta ben se Sal Bovista mai Santiago ta toma kel turismu go ke turismu di rural ke di montanha agrikultura di kampu kel é un koiza fasinanti ilha ta ba fogu ke vulkon Maio di kes ilha ki ta fazia konekson entri Bovista i Sal i tanbê Santiagu i Fogu ta ba Brava. Kel zóna la interu, Sal, Bovista, Maio, Maio é sentru di turismu di Kabu Verdi. Pamodi ten ilha di Santiagu ta abastese tudu produtu alimentar, banana, fruta, vejetais, ortalis, mas ami óra ki N ta papia ku algen di mai, N ta fika asves N ta fla sin, gentis, é sima ki N sta la lua aes es sta na tera. Alvês N ta reduzi N ta fla sin, no, ka vale a pena, ten kuza ki N ka ta papia propi. Pamodi kuzê? Pamodi pulítikus tra sonhu di povu di Kabu Verdi. Mai é di un di kes ilha putensial di Kabu Verdi. Ten jesu, ten simentu, ten tudu, peska, ten tudu, mai ten. tudu gentis, má e ten tudu pa ser top di Kabu Verdi. Más di ki Boavista, más di ki Sal. Mas é ilha fora di Kabu Verdi. Gentis, muito boa noite, muito boa tarde, N tene konpromisu. Txau, txau. Nhos konpartilha vídeo go. Txau, txau, ok? Ulisses Parua é úniku soluson ki ten Ulisses Parua, ok? Francisco Primeiro Ministro. Txau, txau, Deus ku nos.